Bonswar, nou bilten pour sa Zedi le 29 Mars, nou konmans avek bann gran tit. Prezidan Faure in demann pardon fanmir Msye Bérard Jany ki ti perdi son lavi dan koudeta. STC pa pe fermen e okenn travayer pa pou perdi zot plas travay. Me Minis Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik in dir ki zot pou bezwen revwar fonksyon STC. Labank Santral pe fer polisi moneter pour kontrol lenflasyon. E Parlman Letiopi i ekspekte aprouv nominasyon Abiy Ahmed konman nouvo Premye Minis pei. Nou al lo bann detay aprezan. Prezidan Danny Faure in formelman demann pardon fanmir Msye Bernard Jany. Msye Jany ti en zofisye lapolis ki ti perdi son lavi a laz 26 an ler ti annan koudeta le 5 Zen 1977. Dan en rankont kot State House bomaten, bann frer ek ser Msye Jany ti zwenn avek Prezidan Faure. Aze selman 26 an, Msye Bérard Jany, ki ti en zofisye lapolis, ti perdi son lavi ler i ti lo duty le 5 Zen 1977. Sa ti ler ti annan koudeta 40 an pase. Bérard ti ganny enspire pour antre dan lapolis par mon granmanman, ti dir Bérard, radyo aswar la in kriye, dir dimoun pe rod zenn Seselwa pour antre dan gard. Mon frer ti ale, ti antre dan gard. I ti gard, nou ti apel sa lontan gard bate. Mon frer, dan tou son travay ki in travay, i ti respe tou son bann siperyer. Si enn son bann zanmi ti anvi al bal, Bérard ti al ranplas li aswar. Prezidan Danny Faure in bomaten envit bann frer ek ser Msye Jany State House pour formelman demann zot pardon. Pandan son diskour, in dir ki pour plizyer mwan in reste an kontak ek lafanmir Jany, kot zot in fer plizyer diskisyon. Nou'n koz lo nesesite pour ferm en paz tre douloure e ouver en nouvo paz ki ava enspir nou zenn zenerasyon ki pe monte. E pour zot, lafanmir, pandan preske 41 an, zot in viv avek sa douler ki zot in partaz avek mwan. Ozordi, mon formelman demann pardon avek sakenn de zot, frer e ser defen Bérard Jany, pour lafason ki zot in perdi zot frer. Prezidan in asire Bérard i ganny rekonnet. Mersi Prezidan. Nou pardonnen, mon fon leker, mon napa vanzans, mon napa rankin, mon napa laenn kont personn sa bann dimoun. Ser Msye Bérard Jany, Madanm Maria Jany, i dir ki lafanmir Jany i tre apresye ki Prezidan Faure in aboli selebrasyon 5 Zen, vi ki sa lafet nasyonal anyel ti fer zot reviv sa zour ki zot ti perdi zot frer. Ler nou lafanmir i pardonn sa bann ki'n komet sa aksyon ou menm bann akonplis, i pa vedir ki nou pardonnen me nou oubliye. Non, non. Nou bezwen oubliye akoz Bondye, ler i pardonn nou nou bann pese, i pa zanmen retourn lo la, i retir tou tas. Alor nou osi pardonn parey nou Bondye lanmour e Zezi nou gran model, akoz nou annan sa gran lespwar pour vwar nou frer en zour dan paradi. Senserman, nou aksepte ou demann pour pardonnen e met en lafen avek sa trazedi lanmor nou frer. Sa ki nou reste dan nou memwar, se son bann dou souvenir. STC pa pe fermen e okenn travayer pa pou perdi zot plas travay. Se Minis pour Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik, Dokter Peter Larose, ki'n dir sa apre en rankont avek Prezidan Faure apremidi, ki ti osi asiste par bann sef STC. Zot ti pe diskite ki mannyer pou fer loperasyon STC vin pli efikas e ede dan zefor pou fer desann kou lavi dan pei. Dan sa rankont ki Prezidan ti dirize, ti Sef Egzekitif STC, son depite, Chairman Board STC, Minis Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik e serten o zofisye son minister, osi byen ki konseye Prezidan lo lekonomi. Zot ti pe diskite ki mannyer pou fer STC vin pli efikas e ede pou fer desann kou lavi. Sa rankont i swiv deba ki'n annan lo sa size dan Lasanble Nasyonal pli boner sa semenn. Chairman Board STC i dir ki zot desizyon i ki STC pou kontinyen avek manda ki ti gannyen letan i ti ganny kree. Anefe, sa bann deba ki nou'n tande, i bann bon konversasyon akoz in ed nou vwar keksoz dan en pli gran lanpler. I annan common objective lo ki STC devret fer. E son rol se food security. Nou bezwen fer sir ki sirtou diri, i annan lantiy, lafarin, fri, i annan 14 komodite nou annan stock, e dan levantyalite ki annan en issue avek shipment, nou annan ase stock. Sa i reste sa. I pa pou zanmen ale. Dezyenmman, se fer sir sa bann komodite de baz e osi lezot komodite i afordab. Msye Morel i dir ki zot pe al vwar ki mannyer zot kapab pli byen organiz loperasyon STC pou fer li pli efikas, me san afekte lanplwa bann travayer. Nou, nou pou bezwen asize, vwar sa bann loperasyon an detay e vwar kote nou kapab rafin lafason ki nou fer keksoz avek lobzektif pou anmenn plis lefikasite, fer li sa bann the cost of doing business en pe mwens, ki nou kapab pas sa bann benefis avek nou bann kliyan, e an menm tan osi fer ase rezerv pou nou kapab abzorb sok. Sa i enportan akoz STC osi i annan en rol ki ler dolar i monte, ero i monte, se STC ki abzorb sa bann ogmantasyon. E enportan pou note, depi 2012 ziska ozordi 2018, pri sa 14 komodite pa'n sanz ditou. Mwan, mon ti a kontan, konman chairperson, zis ranforsi ki napa redundancy, en. Nou pe vwar loperasyon avek lobzektif pou nou fer li vin pli efikas. Ou vwar, pa pou al redwir kantite dimoun dan tel, tel, tel departman. Sa i pa dan nou plan. En lot gran konsern ti lakantite larzan ki STC peye pour landrwa kot i lwe pour fer son biznes. 1.4 milyon par mwan kot Hypermarket ki i lwe avek Société Seychelloise d'Investissement, en lakonpannyen ki reprezant bann lentere gouvernman. I osi lwe batiman Builders Depot avek Parti Lepep pour en sonm 823 000 roupi par mwan, e kot son supermarket i ete Orion Mall, 240 000 roupi par mwan. Minis Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik, Dokter Peter Larose, i dir ki zot pe osi konsider revwar kou lokasyon ki STC i peye e dezasosye li avek okenn parti politik. Nou'n agree avek Prezidan, se ki depi ozordi menm, nou pe fer tou le neseser pour nou kapab delink, dizon, STC avek okenn parti politik, ki swa ki building, nenport ki. Alor nou pe esey fer fason ki STC fer son prop lenvestisman, pour napa ankor, annefe, relasyon avek okenn parti politik. Kot sa kou rent, savedir, ava ganny minimize, e sa nou ava servi pour redwir kou lavi avek sa, e fer sir ki STC vin pli efikas dan sa direksyon. E bomaten, Prezidan Faure ti rankontre direkter Labank Devlopman Lafrik, Dokter Yamatji Ouedraogo. Zot diskisyon ti baze lo ki mannyer sa labank i kapab ed Sesel pour finans bann proze dan sekter lagrikiltir ek lekonomi ble. Zot ti osi diskit lo led finansyel sa labank dan bann lenfrastriktir ki Sesel pou byento konstri. We discussed with the president about the bank's support to Seychelles and generally well, how Seychelles is doing economically, socially, and others. But the main issue is what we can do more, you know, to support Seychelles in its development endeavors. Yeah, you know, what are the priorities and also where we are in other areas which we have been supporting each other. And I think support is very good, And we are pleased with the cooperation we have up to now. There's a lot of progress which has been made in the agreed areas of cooperation, or rather support from the bank. The bank is prepared to support more, especially in the areas of blue economy, fisheries, tourism, you know, those key sectors for the development of Seychelles. En lot dimoun ki Prezidan ti rankontre kot State House ozordi ti nouvo chairman platform ki regroup bann sosyete sivil, CEPS, Msye Jude Fred. Prezidan ti ofisyelman felisit Msye Fred lo son nouvo pozisyon. Konversasyon ant Prezidan Faure ek Msye Fred ti baz plis lo bann travay ki CEPS pe fer e ki mannyer Prezidan i kapab siport li. E pour kontinyen travay dapre nou MOU ki nou'n sinyen avek gouvernman depi an Fevriye. Nou vizyon, nou lenstitisyon, se ki pour fer sitwayen angaze dan devlopman pei. E nou menm, nou misyon, se ki pour nou anmas tou bann lorganizasyon ki an deor gouvernman, rod fason pour nou kapab travay ansanm e pour travay ver social change li menm li, e pour kapab kontinyen aforsi devlopman nou pei. Gouvernman in aprouv en nouvo Scheme of Service pour tou travayer SPTC. En parti sa scheme i pour bann drayver e lot parti pour bann lezot travayer teknik e administratif. Pour bann drayver, Scheme of Service pou antre an fors le 1 Zilyet, pour lezot travayer, zot scheme pou antre an viger lannen prosenn. Se Depite Sef Egzekitif SPTC ki'n donn detay lo sa nouvo Scheme of Service pour bann travayer SPTC. Sa apre ki Konsey Minis ti donn son laprouvasyon pour sa scheme yer. Anba sa nouvo scheme, en drayver SPTC pou tous en minimum 10 000 roupi par mwan, pou osi annan nouvo benefis e logmantasyon lo serten benefis ki deza egziste. Ti dan rankont bomaten ki zofisye Sekretarya Zafer Konsey Minis ti anonse ki Konsey Minis ti'n aprouv Scheme of Service pour tou travayer SPTC, sa ti pandan zot meeting yer. Depite Sef Egzekitif SPTC in dekrir sa scheme konman enn ki annan bi atir plis dimoun pour vin travay avek sa lakonpannyen e osi ankouraz travayer pour fer en karyer avek SPTC. Msye Maxwell Julie in dir ki vi ki servis prensipal SPTC se pour transport manm piblik dan diferan destinasyon, en parti sa Scheme of Service pe viz prensipalman bann drayver. Sa scheme pou pran lefe le 1 Zilyet. Lefe ki nou bezwen trouv larzan pour kapab ganny son finansman, e sa i a vin atraver en bidze siplemanter ki a pase pli tar dan lannen, pour ki sa Scheme of Service kapab vin an aplikasyon an Zilyet. Pou osi annan nouvo benefis e logmantasyon lo serten benefis ki deza egziste. Par egzanp, komisyon lo tiket pou ogmante sorti 30 pour vin 40 sou, drayver pou ganny peye 2 zour pour sak zour konze piblik ki zot travay, pou osi annan benefis anyel, parey 13yenm mwan saler. Si zot travay byen, zot pou ganny 2000 roupi tou le 3 mwan, zot pou kontinyen ganny overtime parmi lezot benefis ankor. Saler de baz in ganny revwar, pour ki ankor la, si oule, lentansyon se enn, i reflekte demann ki nou bann drayver ti deza annan, e dezyenmman osi pour nou kapab rekrit nouvo drayver. Nou'n osi azout de nouvo allowance ki tou drayver pou gannyen, e sa i apel en inducement allowance. Ankor parey nou dir, par natir sa travay. E osi nou'n apel en lot, se en location allowance. Sa ankor i reflekte lakantite responsabilite ki en drayver i annan. En drayver, toultan nou'n dir, se ki i pa zis en drayver, i en manager letan i lo bis, i bezwen manage sa larzan ki i bezwen anmase lo par SPTC, i bezwen osi fer PR avek bann dimoun, kominik byen avek pasaze, e i bezwen osi asire ki i pe anmenn sa bis dan en fason safe, e son pasaze, si oule, zot santi zot ase proteze letan zot lo bis. Alor se pour sa rezon ki nou'n azout sa de lezot allowance. Si oule, an grosso modo, si nou pou dir, saler de baz, si oule, ki drayver ki konmans avek dan SPTC, apepre 10 000 roupi ki pou konmans avek. Msye Julie pe demann bann drayver SPTC pour demontre plis responsabilite dan zot travay, bann responsabilite ki trouve dan zot liv kod kondwit. Bann lezot travayer, parey bann travayer teknik e administratif, zot Scheme of Service pou vin an fors lannen prosen, dan kad Scheme of Service ki gouvernman pe entrodwir lo nivo nasyonal. Dan sa scheme pou annan rekonpans pour bann dimoun avek long letan servis ki zot pou ganny peye tou le 5 an, e sa pou osi aplikab pour bann drayver. Labank Santral in pran desizyon pour retir en pe roupi an sirkilasyon avek bi pour kontrol lenflasyon. Parmi bann mezir ki in pran, se pour ogmant lentere lo loan ek larzan ki dimoun i depoz dan labank pour sa prosen 3 mwan. Dimoun pe ganny ankouraze pour ranmas zot larzan e evite pran loan pandan sa peryod letan. Lendistri touris avek lapes i de sekter ki pe anmenn plis reveni pour pei. Menm sa, lakantite deviz etranzer ki pei pe anmase pa ase pour satisfer demann. Sa sitiasyon pe kree lenflasyon kot pri servis ek komodite i kontinyen ogmante. Par egzanp, depi Zanvye ziska milye Mars, pri dolar in desot 14 roupi, ero in desot 17 roupi. Sa sitiasyon in pous Labank Santral pour entervenir. Dapre statistik Labank Santral, dimoun pe pret plis larzan pour konsomasyon personnel olye ki pour fer lenvestisman. I osi annan lendikasyon ki pri komodite lo marse enternasyonal, ki enkli manze ek karbiran, pe kontinyen ogmante. E sa pe fer ki demann pour deviz etranzer pour aste sa bann komodite i plis. E sa kou i ganny pase lo konsomater, kot zot pey servis ek komodite en pe pli ser. Anfet, ler pei i vwar li dan sa sitiasyon kot pri komodite ek servis i kontinyen ogmante, term ki ganny servi i lenflasyon. An Zanvye sa lannen, lenflasyon ti 4.5%. E la, in ariv 4.9%. Pour kontrol sa ki pe arive, Labank Santral pe ser polisi moneter, kot i pe pran mezir pour retir larzan an sirkilasyon. Depi Zanvye ziska la, in annan 3429 milyon roupi an sirkilasyon e dan form depozit. La, target se pour kit 3402 milyon roupi an sirkilasyon. Nou ekspekte to lentere pour monte dan bann labank komersyal. E sa i enkli toulede. Bann kredi, swa bann loan ki labank komersyal i donn son bann kliyan. E menm osi nou ekspekte war to lentere lo depozit i monte. Savedir nou pe ankouraz dimoun pour zot save zot larzan. Savedir dan plas ou ganny plis larzan ou ni pour depanse, ou kapab pran larzan, met akote e konmans fer savings. Akoz nou ekspekte war ki to lentere lo depozit osi pou monte. So, lo akote, nou ankouraz dimoun pour fer sa osi. Akoz si nou tou nou ganny larzan, nou tou nou depanse, pou kontinyen met presyon lo pri komodite. Ki pou arive avek bann dimoun ki anvi pret larzan pour fer biznes avek lazans ki donn loan bann pti biznes SBFA ek Labank Devlopman DBS? Eski sa i enpakte lo zot? Parey konsernan SBFA li. SBFA in fer lanons, basically, se ki in fer redwir son to lentere li. Mon krwar la pour le moman i 4%. Me selman, si tou dimoun akord li, i pa pou kapab, definitivman, pou kapab meet tou sa bann demann. So, mon prezimen, apre en serten letan, i pou arive ki en ler ki i pou nepli annan larzan pour li prete. Savedir, menm si ou pe al kot, ou pe koz mwan Development Banks, Development Banks, si i annan son fon pour le moman, e si i pare pour mentenir son lentere parey i ete, me selman si i bezwen larzan an plis, parey i pou al kot labank komersyal, ouswa i pou le deside raise treasury bonds, i pou bezwen pey pli ser, e apre i bezwen pas on sa lentere avek konsomater. So, tou depan ki son fon, kapab dir ki fon ki i annan pour li kapab kontinyen donn sa bann kredi. Pour Zanvye ek Fevriye sa lannen, pri manze in ogmante par 1.1%. Dile ek sereal in monte, par kont, disik ek legim in desann. Me lavyann in reste stab. Sitiasyon aktyel pe afebli valer roupi e par ser polisi moneter, sa i ekspekte ede stabiliz sitiasyon. Tarif elektrisite pou ogmante par 6 sou pour tou sekter komansman le 1 Avril. Chairman Board Lenerzi Sesel, Msye Yves Chopy, ki'n fer sa lanons dan en kominike, i dir ki pri mwayenn pour karbiran ki SEPEC i sarz PUC ti ogmante dan sa peryod depi le 16 Zanvye ziska le 15 Mars sa lannen. Alor, depi komansman Avril, bil pou reflekte nouvo tarif. Lot revizyon tarif elektrisite baze lo pri karbiran pou fer an Zen 2018. Minis pour Lanplwa, Madanm Myriam Telemaque, in diskit kondisyon travay kot lotel H Resort avek bann travayer sa letablisman. I ti fer sa ozordi pandan i vizit kot sa lotel, e sa i katriyenm landrwa ki i vizite sa lannen. Se an Out 2015 ki lotel H Resort ti ouver son laport, e sa ti anmenn louvraz pour bokou Seselwa. An se moman, i annan 262 travayer kot sa lotel ki enkli 144 Seselwa. Fiona Pointe i enn parmi bann travayer kot sa letablisman. Sa lannen pou fer 2 an depi ki i pe travay konman en Senior Laundry Supervisor. Pandan son antretyen avek Minis Telemaque, zot in diskit lo difikilte ki i pe fer fas avek. Avek mon staff, mon oke, me selman konsernan kote sa ki mon'n diskit avek Minis, ki si nou ti kapab ganny ankor kanmenm de travayer ankor, en msye avek en madanm, akoz nou louvraz pour machine operator i vreman difisil. Minis Telemaque pe fer sa seri vizit pour amelyor relasyon ant gouvernman ek sekter prive e pour anmenn sipor pour sa bann letablisman ek zot travayer. Menm si lotel H Resort i annan plis travayer Seselwa ki etranze, bokou in dir ki plis bann pozisyon management i okipe par etranze. Minis Telemaque i dir ki sa i enn parmi bann pwen ki son minister pou diskit avek management sa lotel. Nou bezwen fer sir ki a longer ditan, sa Seselwa ki la, ki pe travay konman understudy dan sa pozisyon anba sa etranze, ki li i ganny ase training, loportinite pour li kapab demen ranpli, antre dan sa pozisyon. Plis ankor de dimoun pour siport nou, nou louvraz ti a mars en pe pli vit. Pandan sa vizit, lezot travayer ti profite pour koz avek Minis lo zot kondisyon travay. Frank Brioche, li, i pe al fer 3 an depi ki i pe travay kot lotel H Resort. In dir ki i pa pe rankontre okenn difikilte, me i pa konpran akoz ki napa ase Seselwa ki pe travay dan sekter tourizm. Seselwa i vire do, mon konnen akoz. Prezan bann halal parey nou sin ale. Donk, touzour, parey la. Mon fer sa border, mon travay, mwan. Me tou bann la i dir mwan, me ki mannyer ou konmsa, sa ti etranze pa la ou. Konman travay pa zwenn etranze pa la ou, mwan. Ler mon vin isi, mon anmenn mon CV. Sa sef ki ti la avan i dir mwan, ou ase konfortab, ou sa louvraz. Minis Telemaque i dir ki apre sa vizit, zot pou enterakte avek bann manm management sa lotel, kot la zot pou fer serten rekomandasyon lo sa ki bann travayer in dir zot. Ler nou pou fini koz ek management, nou pou ekri zot, e swivi i enportan, akoz pour nou vwar sa ki nou'n rekomande, si pe ganny fer, oubyen pe ganny met an aplikasyon. Pour sa lannen, Minis Telemaque, ansanm avek son delegasyon, i annan plan pour vizit 25 letablisman parey. Lasosyasyon Peser La Digue in benefisye avek en lekipman ki atrakte pwason ki apel FAD e ki'n ganny mete lo ban lapes Dalmazi. Se zofisye resers kot Lotorite Lapes, SFA, ki'n fabrik sa lekipman e se lekipaz lo bato Amitié ki ti enstal li dan lanmer. Sa proze in fer atraver en don GEF, Global Environment Facility, anba progranm ki finans bann pti proze kominote. Se bato Lotorite Lapes, SFA, apele Amitié, ki ti fer sa traze, e bann travayer i met pare pour zet sa fishing aggregate device, oubyen FAD, parey nou dir, dan kannal. Sa lekipman in ganny mete a en latitid 4 degre 13 minit pwen 855 segonn sid e lo en longitid 55 degre 56 minit pwen 337 les, pli presizeman lo ban lapes Dalmazi lo La Digue. Zofisye resers kot SFA, Andrew Soufre, i dir ki in pran 3 zour pour met tou ansanm, me bout ki'n pran plis letan, i sinker, ki'n bezwen pran 3 mwan, sa i en gro bout beton ki pez 450 kilo. Dapre Msye Soufre, sa kalite lekipman i atir bann pwason pelazik, bann ki aflot, parey ton, swordfish, dorad, zis pour nonm enn de. Petet, par egzanp, dan bann letan van swet, bann letan kot lanmer i en pti pe move. Alright, so bann peser laplipar ditan, zot dir ki lapes lo lakot i nepli annan pwason, so zot al pli lwen. Me en device parey FAD, ki en device ki atrakte bann pwason. Skipper bato Amitié, ki osi teknisyen, Fred Mondon, i dir ki zot in bezwen fini fer sa enn FAD anmer e fer fas avek bokou soley. Toudmenm, in note ki dirabilite sa FAD i anviron 2 an. Defwa nou arive fer li ariv 2 an, 3 an. Ok, par egzanp, la zot in enstal sa dan delo, kantite letan ankor zot pou revin gete, pou monitor? Well, monitor, nou pou pase, mon sipoze ankor de mwan, nou vin gete, epi La Digue zot a bezwen zot dimoun, tanzantan pase gete, zot annan dimoun pou fer maintenance. Prezan si zot war i pe konmans andomaze, sirtou sa bann si pe delarge la, bezwen anmare, oubyen si zot trouv sa wayer pe kase, nou kapab zis sanze, fer en lot bout anler, i demontab li. Ou fer pran sa bout, ou met en lot. Sis etidyan lekol maritim pou partisip dan sa proze, zot in ganny lantrennman dan plonze e ki fason pou antretenir sa FAD. Alison Accouche e Nelson Barbe i de parmi sa bann etidyan. Netway li, met li an lord, si i annan keksoz ki fodre repare, nou repare. Ler i annan sa bann graban ki vin lo la, pour sa bann swivel pour li deroule konmsi pour sa bann hose pa anpay kanmarad pour li roule. Sa pou dan bann, apepre dan bann 10 met profonder apepre. Nou pou pare si sa bann lakord in delarge, parey son bwe laba, parey nou kapab war laba. Nou pou maintain sa bann FAD. Chairman Lasosyasyon Peser La Digue, Ray Payet, i dir ki lapes i en metye ki difisil, parfwa i en pe dir pou al deor, alor bann peser a kapab koste sa FAD pou ganny en zournen. Epi ekspekte ki bann peser ava pas sa benefis avek konsomater. Bon, parey la, dan moman van nor, nou annan en bon pe pwason an vant, me dan moman van sid, i en pe pli difisil pour bann peser al pli lwen. Alor, zot kapab vin en pe la. Alor, pa depans bokou fuel, e anmenmtan ganny en pwason anmenn ater pour piblik, e zot menm ganny en benefis. Zot lasosyasyon, ki benefis zot kapab aporte, bann keksoz ki zot pou benefisye atraver sa FAD? Bon, bann keksoz se, atraver bann pwason ki nou pou ranmase, i kapab donn lenformasyon SFA, e nou kapab konnen kan e ki kantite pwason ki annan. SFA pe demann okenn manm piblik ki temwanny vandalizm lo sa lekipman pour raporte, akoz zot dir ki enn sa FAD i kout anviron 100 000 roupi. En nouvo model avyon fabrike par lakonpannyen Airbus A321neo in ariv isi Sesel bomaten. Sa avyon in aret isi pour teste son performans dan bann kondisyon so ek imid. E la aswar i pou kontinyen son larout pour al Paris. Bann zofisye senior Air Seychelles, minis responsab pour lavyasyon sivil e lezot envite ti ganny sans fer vizit dan sa avyon ki kout 137 milyon dolar. Sa avyon ki ekipe avek en sistenm kontrol e sirveyans ater, i annan en tenk petrol adisyonnel ki permet li anmenn 244 pasaze lo bann gran larout. Air Seychelles i dir i napa plan pour aste sa nouvo model avyon a sa staz e i pa'n oule donn plis detay. Vwala, se avek sa ki nou ariv ver lafen sa bilten nouvel an Kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon.